Haukiba chahi Englishing ani kunhumdoi gi November thadagi ngasi faubada Miyam da maram taktana tha nipan gi Fangpham Thokpa Nafsa gi Cheng Miyam Da Phanghandabagi Mayokta ngasi tentha apun malup na sinduna tentha khongbal da leiba tentha multiplex hall da Miyam na Wakat Mipham Chatthakhre Wakat Mipham aduda Miyam na tha kuding gi Cheng Phanghanbiyu Miyam gi chaktung Miyam da Phanghanbiyu matam chana Cheng Phanghallu Miyam da Cheng Phanghandaba lengak na mityeng changbiyu Miyam gi Cheng Phanghandaba haibasi Miyam gi I chupani haina thaba play card kaya su sizinaki Wakat Mipham aduda saruk yakibi tentha apun malup ki president M Sanatombi amadi all tentha coordinating committee gi vice chairman T Rishikantana phongdorakpada Englishing ani kunhumdoi gi December thadagi ngasi fauba tha 12 asigi manungda tentha gi prajana supna gi tha mari khaki Cheng Phangkhre lemhauriba tha nipan gi Cheng asi kadai da chatkrabage mari leinaba singna amuk tang thizin biduna praja Miyam Da Phanghandaba hotnabiyu mamangi laurokta fau khara lokhiba aduna praja singasi khara makai safabani adubu haujikti ising ichauna su lau kaya manghan khrabana Cheng Phanghandabagi chaitheng asi praja singna haujik mayoknare maramasina karigumba Miyam gi tha nipan gi chaktung asi atuba matam gi manungda Phanghandrabadi tentha Miyam na akan makhongjang sing jangsin nanaba sem sare haiba wafam sing phongdoraki 2023 gi December dagi hauna haujik phawbada tha tarani thoi sure tha tarani thoi ji gi manungda Cheng mari rak phange tha nipan gi Cheng kadai da lai kharge haibadu aikoi praja Miyam da phangnabagi da makta mari leinaba singna angtang thijan birakande da praja Miyam gi angtang phanghanbi wa haibu wafam ji media gi thongda thamjari athuba matam da Cheng gi phanghan birakta bataraga di makhata ba khongjang kaya murum changchalaga sem thana khoi gi phangnana bagi da makta khongjang changchana bagi da makta sem thare haibu wafam ji thamjari 2023 December dagi hauji phawada khoi gi Cheng se mari rakhakta phangdangairi tha taran to sura aba Cheng tha nipan gi wali ba sigi maramda sarkarna athuba matamda phangdriba sakthung asi waraba praja singi khutta yonbinaba phamjaba mifamni haugi ba sahida lokhiba phawna hauji phawcha bagi awabagi saithengsi watpani adubu loisalakodagi de handaki ising isauna mangan graba lau mayam sina maram oiraga tungda warakadawasi khanbiraga yamna thuna sarkarna akogi mari leinabada phangdriba sakthung asi ma thuna phanganbiba aduga makha tarakpadaju chang naina praja gi sakthung asi phanganbiu haina akoina media gi thongda tentha gi apunba lokki taraptagi paujel asi akogi pija bagaloinana haijari